Испанияда бұқа сайыстарына қарсылық білдіргендердің наразылық шеруі өтті. Мадрид көшелеріне шыққан мыңдаған адам «Коррида зұлымдықтың мектебі», «Коррида ұлттық масқара» деп ұрандатқан. Әлеуметтік зерттеу нәтижелері бойынша жылдан жылға испандықтардың дені ұлттық бұқалар сайысын қолдамайды, бірақ мұнда жылына 2000-ға жуық өгіздің қатысуымен өтетін іс-шара ұйымдастырылады. «Коррида» фанаттарының айтуынша бұқалар сайысы испандықтардың бойына қанмен берілетін ұлттық ойынның бір түрі.